Ani bukha sungsok ganang no nini no kwthar snamjasdi a bisingo ani bugra molbrumbrung nung tongfaidi nung tongmawo khakchangma phaimang tongjao nung bai waisa malai manke nono waisa bo nukhe ohani naithokmani slaibo nung teibo naithokkubo ani langma nini thani yapharui ribaikha nakarsidi ani sungsungno ani folano mothangdi monagmawo tongna musukliya chukhani pohor phaidi nungchung phaike ani bukha khakchang ma ungo hallelujah amen kaitoni khakchang ma hamjakma soi pohor tongkake soi kubuyo tongkake tini amasuk blessing musuk hamari asama jisuni ayang khake tini tongthamabu alaida khakchangmabu alaida wanama kirima tension nongni mung sapana gre ingo tongmungno nong jisunu naisikake obahaino ala puito khalai obahaino ala asau ani jisuno bano bebagri baijakini norobo o message rokno o kogrno khanai tongkake naisik di jisuni ayang hakite ya prisi di jisuno naisigei kobuile bono mathangnai bono hamjangnai sa bono tamni himba jisuna kare chukhawa thangnani lama kare jisu kaisano lama po sak baithangno goseu angsi norokni chamong angsi norokni lama angsi norokni beba kine naisik di jisuno makhang jisuna yangna nangnai bokrok snamni jisuno jephrono jisu kristono nukhungni malik snamnai te bokrok snamnai afrono nung blessing alaida juda khamannai nini bokrok nini malik abo jisu kristono se snamdi tamni ba snamnai sa beba ka bokaitor se malik jisu no snamdi jephrono bokrok be kanai gngnai afron nini yak sam khaima hai nung jisu be kanai gngfrono nung kaitoni blessing bo mannai hallelujah angle already kaitoni blessing o tongjak hake ani kaitorano blessing be blessing khaitong baga bona hamba yapru norok bo wansugui ni jisu kristo asungsar tamni bangi pai norok thigno jisuno sajagya sia te jolebo hapano waisa le wansugui nei di botam khlaika bible ni verse kaisa sukphano pare oi nei di pochini bangi tamo khlaika norok bo akkubuino saiman khake norok bo kaplai ki jisini mong yapri seimanai hallelujah hambai kaito lobjak